Asyuk si magamit atong pagkaanbo aning adlaw no, wasa tay dagan. Lansunis na akong gisaka pero motabok ra ko des unahan karon kay abukado akong hantingon. Mapuslan gid karon ang akong pagkakawatag santol sa una no. Gamito nato diri sa abukado. Kinsa man to mga kawatag santol dia ako ra man siguro kay manok man ang inyo. Kay rest di man nato sa atong dagan-dagan no, tagaan nato pahulay atong lawas anang pressure nga panghitabo. Ipapahulay nato ang atong muscles og lawas para sa mga sakit og hago para sad maka-recover. Pagkaugma na sa dayon tabunal ug samtang gabaklay-baklay ko dahil palibot sa among balay nakita na ako nga sakto o guwang na ang mga abukado nangahulog na gani ang uban kung gisaka na lang nako kay aron tan-ugan kay masayang ra man gud ang uban nangahulog ras dalan samtang gasaka ko gibidyuhan tang madam no kay iya man sa ning paborito ang abukado hilig kay sa mukhaon na ning abukado nya sakitan dayon sa tiyan magsigig reklamo gasakitan gyapon kog tiyan makakaon ko aning abukado mo nang magkuha ko gamay lang para lang sa iya kinsa man tong gasakitan pug tiyan di makakaon og abukado ako pa sa inyo ay namugkaon oy pero sa mga paborito ang abukado og hiyang mo ani pag comment mo dire kay tagaan ta og mga hinog niya akong gipanguha dire daghan pa kay ni bunga dire no mga guwang na pero dili sa nako kuhaon tanan kay kung magdunga ni kahinog tanan di nako magpasan sa mga gusto comment mo balay-balay area lang kay naara tas malay-balay sa una man gud gipang baligya ni mama kay tungod sa kadaghan unya gwapa pud baya ang unod ani nya action kog palag kay yang gipamaligya unya wa nang hatag og bahin munang karon wala gid niya gibaligya og hinahinayan lang nato ni kuha pero kay hinahinayan pud ni kangahulog ang bunga no munang gakwaan na gid nako kay para dili sad masayang tanan kay paputol na ba unta ni sa akong mama no kay grabe kasagbot unya mga dahon sa atop kangalata mabuslot may gani kay wala ra gid dayon gipulungan lang syukan si mo din ang itsura sa bunga no grabe kagwapa wa gini bungot-bungot grabe gina kalimpyo nahulog pagsungkit nako nadamay asyukan si gapanaog na tadi ano kay grabe nakahawoy ang atong tiil kay wa ta naanad aning saka-saka na pud kay di naman ta kawatag santol pero nabuslot bitaw ng sako nga nasa ako sugkal no mong ninaog na lang ko kay nangahulog ra ang bunga nga akong gisungkit sayang ra ang bunga kay mga bungkag asyukan si nakanaog na tadi ano gamay ra atong nakuha unya gabok na mugutong sako kalit lang nabuslot ato na din ang paghinluan di ano hinahinayan kay medyo gagmay ang bunga karon nga tuig no kay naabtan magud tag El Nino dugay kay tang ulanan ang punuan aning tuiga pero naay mga dagko nga bunga aning abukado no pero tuwas tumoy kayo nya mahadlok man tag saka dito sa tumoy kay muuyog-uyog naman gud ang sanga nya basig mabali mababugatan nahala lihok tao